Guys, magbughat tag binungan guys kay isugnod. Magbughat tag binungan kay isugnod guys. Bughat tag binungan guys. Isugnod guys. Patay masugo guys. Opo tayo isohol guys. Ang isohol guys, ipalit na lang isda. Ang isohol guys, ipatalag isda. Ikaw na lang bugha. Bug. Ikaw na lang bugha guys. Ang ipalit, ang isuhol ng pagbugha, palit na lang isda guys no. Tapos abog-bog guys ay makasipon. Sige guys. Daghan pa akong bughaonon guys. Ako na lang nagbugha guys. Kaya akong isohol guys. Ako na lang ipalit og sudan. Palit na lang isda guys. Sige guys. Matiwas ko bugha guys. Sige guys. Guys ha.